Itu dinalai pak marulit keo nalai manalai pun nambo sayo kosong malam bagi semua pasilawai balik lagi sampai ambo. Alhamdulillah di malam ini lah sampai kami kadungan sepasangnya. Bani tuyo manalai pun kapado ioi di ambo. Baliyo manalai pun lagi siang hari. Waktu ambo sedang lalu obuno, karena dek malam dek batang, jangan dapat siang yo lalu osayo. Itu di telepon denola udah ambo dek mama ilo dua timungo. Iyo lagi ni tengah malam masuk telepon dek ado buno, kau tua iyo mana yo kan acara lagi di malam meko. Kau tua iyo lagi orang kau tua de jago-jago. Malam nanti yo lagi yo ali batang pandunan acaranya. Itu karena kau yo de ado sama ke iyo diambo. Tetela iyo de itu palio kibyo ke kana foto. Memang yo foto yo agak-agak tua. Memang arumi yo mali eno tapi setelah dari adisiku memang ganteng-ganteng yo di dalam yo samu yo gagah-gagahan aduh di dalam lade foto ya itu di tahun 2000 yo tigo balik yo lah 10 tahun saja malam ni yo lade no ini yo di puluh-puluhan kalau di memang patang di tanggal 5 Mei wai bano sadanain ko ai mone kasih baca baca kami ucapkan sanari musuko kapatunan di wai tuan rumah namun mudo yo para tamu kapado wai bapak ayo seorang yo do baru sekali bukan ini ayo mama iyo pamudu memang di dalam iyo perjalanan menuju iyo dekatiku mungkin orang iyo demani alayo detamang sajo mencari tukang yola silawai pamantel liwai kasadonyo tetapi ibu yola di situ sabana rancak yola cuado tapi alayo kamanya bui ayo manayo kamagato baru silawai tadi mulai hujan lapik lah turun hujanan niunan dela datame hujan niunan dela tigo itu mungkin sebagai denyora amat barikayo baduai malam alaikum sama-sama itu lama syukur kapado Allah yonan kuasa iyo munadanya gitu semoga lancar sampai salam
Inilah dituku adilah tambadu. Maaf yo kami minta kepada dan yo tuju. Inilah cuma makna doi ela di siku. Kita denu maaf kami sabalik lagu kapano. Maklum yo lagi burananyo sebagai ode bumbunya. Sebagai untuk padaku matuna janganlah mantu alu. Salah ni dia mama bagiku salah betarimu. Maklum denu itu sari-sari labasu. Jangan sampai gai-gai baik ko mangari yo si sumino. Inilah kami rajo irama denu naiko. Ayo ini ramalan bila kapan-kapan kamu waromu. Kadang era sungai lina walau yo irama orang bangku. Irama sabana sadia lai sabana mai ibu-ibu. Namuanan detakana iyo do kisah-kisah nalamo. Namuanan detakana iyo do galo denalamo. Akan no irama ini dari yang kiri sana to. De orang perempuan nanti dalam milik panjangku. Ditinggalkan de suami de ala iyo mandiamku. Tinggalnya lagi kampuang agaknya lagi ni tak kirimu. Ini bakalan kalam dari balang pune tunggu saja. Di situ berada semua manusia asli ayam mano. Oh takkan lagi anak namado puno yo de bagimu. Anak nyodo jantan obati goyo de batino. Setiap yo tiap anak lain-lain yo de kandaannya. Kanda nampak dia ku minta kuliahnya kagairu. Kanda anak aduh minta sekolahnya kabulando. Kanda anak nakadigo minta balik batu kota mio. Akan da anak nomor apa bisa diumbu adorato. Kanda anak paling bosu nanggap balai yo de kanda ayo. Sadio anak malagi apa baru nani minta ayo. Anak ku ditinggal ayahnya, malah ditinggal bapa. Hidup di tengah dusun rumah balang kue dah paminya. Di tengah dusun rumah balang kuida maminya. Air pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. Malam atau merewang, rumah terkenal di masuk surat. Malam atau merewang, rumah terkenal di masuk surat. Kalau anak menangis, hatiku rasa ibu. Terkenal lagi masuk dulu, rumah masuk ayah lain tu. Terkenal lagi masuk dulu, Masuk ama alu jadi tando. Allah ina dicari gantinya hati korang mana anak lagi mengenyak aduh mak dong tahu lah salah dan benar anak lagi mengenyak mak dong tahu salah dan benar Kita kepada Allah, tabahkan hati kami. menjelang yo anak age jangan amat capek lama capek lagi menjelang yo anak age jangan capek lagi yo toke jawi Malam walau bungo atau irama dia kurang canggih. ote bagai lagi kurang tapi kalau dena bodoh
Nampak Pak Mayunis Yo masih nakah la ubi yang minta agata la ubi ala minta agata yang minta agata pokok mampir lari kona ala la tadayo bujua jorayu ani ada urang la suama madu apa doa mama mamalu paminan Tuhan siang malam baru indah malu orang banyak pada kaliyo kadayo lamanang kuangkan ayo apa ai dari itu henang gadi gadi kami bapa sandi dalam nyanyi elo elo di aman jago diri karena lagi suah badan sekolah yo mangadi yo kabakal alam nanti dia la payah ayo dari ini sampai titel ko dapat titel samanglah hati la uya la minta agata mangkal bata hayo urang tu o salarui pa anande karato anagati de tonola jago jadi
dekat indah abu-abu. Ay pasama mati di dalam lagi-lagi.
sama tomato. Kami mana mau bersih nabara pian nene tamdari. Kalau la pandai mengangadi nene tantulah kenal Tuhan, tantulah kenal gitu dengan Tuhan. Abata
laki-laki ujang. Ito gara-gara nadi ujung ada itu. Gara-gara di palanta, gara-gara alam bodoh. Mencoba mulai dari kalani ujung ala katu-katu. Omano taga di pintu dari tantu ino talendo. Mana kita cai lumindai manurun bukan jolunto. Ini meminta lecarai pulo. Hmm.